Ачасемшӗн савӑнӑҫлӑ вӑхӑт ҫитрӗ. Хӑшӗ-пӗри каникула портфель ывӑтнинчен пуҫларӗ. Портфель ывӑтассипе ӑмӑрту Шупашкарта иккӗмӗш ҫул иртет. Ҫакӑ Кучӑмала ача-пӑча студине ҫӳрекен ачасен пуҫарӑвӗ. Ӑна Чӑваш Ен наци телевидени йӗркелет. Куҫа илӗртекен парнесемшӗн шкул ачисем кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тупӑшрӗ. Чи пултаруллисене кӗнеке, мечӗк е тата каникулта усӑллӑ пулакан ытти япала парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгения Егорова.